Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Halo guys. Di konten pertama kali ini dan di channel baru saya, di channelnya Denny aja. Di sini saya mau mukbang nih, gengs. Sebelum kita makan, alangkah baiknya kita baca doa terlebih dahulu, gengs. Oke, gengs. Bismillahirrahmanirrahim. Gengs, mari kita santap, gengs. Ini buatan saya sendiri, gengs. Dan jangan lupa dicocol sama sambal, gengs. Mari makan. Nama mantul, gengs. Sambalnya itu buatan mama saya, gengs. Mantap, gengs, sambalnya. Gengs, tahunya jangan lupa, gengs. Muncrat tahunya, gengs. Jangan lupa dicocol sama sambalnya, gengs. Langsung lahap. Gengs, sambalnya, gengs, ya. Mari kita makan, gengs. Telur dadanya dikasih cabai pedas dan ditambah lagi sambal, gengs. Tambah pedas lagi, gengs. Mantap, juara. Makan, gengs.
Apa keluar keringat nih, guys? Tadi itu saya agak gosangan, guys. Tapi mantap, dan mantap, guys. Yang membuat pedas itu sambalnya, geng, tapi sambalnya udah habis, geng. Bodoh amat ah. Udah habis bersih ya, tapi ada sisa nih dari telur dadanya, ada irisan cabai-cabainya, geng. Makan, geng. Satu suapan lagi, guys. Makan, guys. Terakhir nih, guys, ya. Habis. Jangan lupa di subscribe, gengs. Habis ya, gengs. Oke, gengs, cukup sekian dari konten saya hari ini. Bila mana kalian suka dengan konten saya, jangan lupa like ya, gengs. Oke, gengs, jangan lupa dukung channel ini dengan cara apa? Dengan cara subscribe, gengs.
Oke gengs, terima kasih. See you, dadah.